Despedimos a Lil Dance Intermedio y recibimos en el escenario a las protagonistas de la noche, las aspirantes al título de reina infantil de las fiestas patronales de la Villa de la Matanza de Acentejo 2014. Look at me, you may think you see who I really am, but you'll never know me every day. It's as if I play a part. Now I see if I wear a mask. Candidata número uno, Gara Candelaria Hernández Barroso. Candidata número 2, Alba Ravelo Fumero. Candidata número 3, Daniela Fernández Coello. Número 4, Daiselí Hernández Martín. Candidata número 5, Carla González Espinosa. Aquí están, señoras y señores, las aspirantes al título de reina infantil de las fiestas patronales de la Villa de la Matanza de Acentejo 2014. Con un diseño y coreografía de Choro Hernández. Que suenen fuerte esos aplausos para nuestras candidatas. I am now in a world where I have to hide my.
cinco niñas guapísimas que aspiran al título de reina infantil de las fiestas patronales de la Villa de la Matanza de Acentejo 2014. Fuerte el aplauso para despedirlas. Yo creo que ese aplauso tiene que sonar aún más fuerte, fortísimo para esas niñas guapísimas y para ese fantástico diseñador Choro Hernández que ha estado con ellas en cada momento. Señoras del jurado, las veo un poquitito más preocupadas que antes, ¿verdad? Yo lo siento, pero les toca ir a deliberar. Muchísima suerte. Nuestro jurado se va retirando para esa deliberación. Dentro de un ratito conoceremos el nombre de la nueva reina. Y para ir haciendo tiempo, nada mejor que recibir en el escenario a los niños del Campus de Verano 2014. Que te suplico que no salga el sol bailando.